Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Iya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai menyadi. Au nama berita bala kitai semua dah ngarap ke semampai bulih pengelantang, bulih pengerai sereta mujur belama ba semua pengawa ke dikereja kitai besehari-sehari. Nyadi tentu bisi bala kitai dua tiga hari tu udah duduk rungguk-rungguk nunga telipun Nganti tampung ensera berenggang dara tangkuh nyelang kitai tang. Lalu nadai ga anak temuai au nunga kitai duduk di ruai pia ke bala kitai kini ga tunga. Aa nya mah bala wai nyadi. Ngena awak sekali tu mega aku deka madah. Nyadi dalam kandang dua tiga hari tu anak temuai kitai ah nyau nemuai ke menua iya di ulu sungai mah tunga ke entabai nya kin. Baru datai lemai kemari. Nya alai Nadai ah nampung ensera kitai. Aku empu menya au. Tang endang sigi ngulu diri empu anak temuai nya ga dikelala ke bala kitai tadi. Ukai ga aku enggai nampung tadi ukai ga aku ngelak kita lama kitang-kitang ka nemu nama utai ke nyadi tang nya mah ti sema nemuai tadi. Merinsa kami di menua Entabai tunga ke kin bela wai nyadi. Jalai baru diatu mega bisi au tang agi mah di tengah tadi enti enda ngena tadi four wheel drive ko kitai sigi enda ulih nengah jalai tadi kelebih agi enti hari ujan. Tiang elektrik nya tu tiang karan tadi bisi ga udah bekechuka ga dia dinta ke orang tang lalu empai ga bisi karan tang arap ka Au dalam taun tu ila mah, taun baru kini. Arap ka kami tunga ke menua Entabai nya kin. Baka kitai ke diau di nengeri mega, bisi karan, bisi api, bisi line internet au. Laban nya utai ke pemadu beguna ba jeman ke diatu. Kelebih agi mega sida ke nembiak ke besekula tadi. Laban ke nyuna entu ulih nurun ke sekula deh. Ari rumah mega belajar ngena telipon ba iya merinsa ke meh dia mena niki bukit sigi nadai line. Lalu nya mega alai aku tadi enda nampung ensera kitai. Enda ulih upload, enda ulih nganjung ba YouTube. Tang nadai ngawa laban lemai tu anak temuai kitai sigi datai merindang bala kitai au. Nunga kita duduk di ruai. Datai sampal kitai bala wai nyadi laban lemai tu kitai deka mendingka Tampung ensera berenggang dara tanggung nyelang kitai kujung ke agi ba tusun ketujuh. Au beri besai agi speaker kita laban ni nemu engka nantu didinga kini nantu nyarih kini nyawa aku tu ke nyada ka ensera kitai bekena ke iya pun nya tumpi agi speaker ke besai ngambi nyamai agi kita ninga lagi. Aa nyadi ba tusun ke enam aku ninggal kitai senentang tudah ranggau iya ke deka disabung nyadi melaki bini enggau Berenggang dara tanggung kenyalang ne bunsu kenyalang. Tang menda mukai-mukai mega ko ensera. Dia da lebuh maya apai berenggang tu tadi ke deka bejaku ba mua orang mayuh deka madah ke pengawa ke deka diatur sida sebilik dinga nyau begau bala orang rumah panjai eka bisi ditanju ne. Ni ke manjung sida madah ke orang bisi datai. Udah datai ba tengah laman dia mega bala wan nyadi. Sapa mega nya? Au enda lama udah nya entadi dia deh apai berenggang lalu ngemai menantu iya mah ranggau tu tadi ne. Pansut ke tanju nya kin deka meda. Sapa orang ke datai sapa bagi orang ke ngasuh sida serumah dia begau mega. Aram mega angkat tua meda sapa orang ke datai balat amat ga ngemegau kitai serumah kada anak munsuh. Nya wai lalu nesau kitai serumah ne nuan. Ngasuh bala sida ke lelaki enti ngadang nengkira kediri. Tang nganti sebelah ruai tu nganti ku madah ga lagi enti sema utai enti nyau lain mega utai ke datai pia ko. Apai berenggang madah ke bini sereta mai menantu ranggau tadi pansut. Ha nyadi lebuh maya seduai iya menantu tadi ika datai di pugu tanju dia da seduai bisi tepeda ke orang lelaki siku tak degi-degi ba tengah laman ba rawang sida berenggang empu. Mata nyau kuring lebuh ke mening seduai nyau bebali mansau. Nyadi ba jari kanan iya, duku ilang endang sigi udah disinta iya bala wan nyadi ngenti ke ngedar ke aja, ngenti ke miau. Enda lama udah nya, dia deh Ranggau nanya entua iya, Apai, sapa orang lelaki ke datai nya dah? Nama te nyelai endar ga tebah. Enda nyapa, enda nanya ke penyadi rumah kitai tu. Pia ko Ranggau nelai entua tadi. Ih igat nya mah orang ke kala datai nanya endu berenggang suba. Tang aku endang sigi madah diri enggai. Enggai bemenantu Enggai bekaban belayan enggau sida di menua nya dedin. Ngambi ke nuan nemu igat. Nya mah ikuh anak raja bunsu nyumbuh. Pia ku entua madah ke Ranggau bala wai nyadi. Nya ba iya. Ukai enda udah manah amat atur sida ne pia tang diatu orang ke kala nanya orang kala datai ne nanya berenggang tu tadi nyu datai dia baru ga baka ke nemu ga berenggang tu ka belaki. Lama ranggau enda ba munyi udah nya. Iga ga bungai ke diasi ko berari ngelama tu. Nyau bisi ga orang deka ngambi. Sayau meh buah mujau aku nya. Udah mansau deka dijarau orang. Pia ko orang enggau bejaku dalam ati diri empu bala wan nyadi. Iya meh baru tembu seduai iya menantu tadi deh, seduai mentua meh nya ke bejaku berandau pangan diri dinga nyapa orang lelaki ke di tengah laman tadi. Oh daya nama pengawa kita tu ditu dah nya nya sapa ga orang lelaki ke begembar-gembar enggau nuan. Tu aku datai baru ah. Deka minta deka nanya anak dara nuan berenggang dara tangkong nyelang nya ka diambi aku ke bini. Enti sema nuan enggai ngasuh enti sema nuan nagang sehari tu lagi kitai endang sigi betachah dibai aku. Nyin bala aku ditebing seberai pendai kita. Ngenti pemulai aku tu aja mah. Ti sema aku tu lagi enda mujur. Sida enda sigi datai kitu. Deka ngelus ke rumah panjai kita tu sekali. Pia ku orang nya bala wang nyadi. Au. Renjan amat munyi jaku. Endang sigi ringat mah ti sema kitai ulih meda gamal iya. Endang sigi enda puas ati. Pia iya. Au ninga orang nya tadi ke madah diri empu ka ngambi berenggang ke bini. Nyunda berasai da dia da tudah ranggau pelalu nimbal ari pugu tanju. Nyadi entua tadi enda bemunyi. Oh, salah nuan pia. Unggal. Laban aku tu mah nyadi laki berenggang dara tangkung nyelang nya diatu. Sigi ngai nyadi ke nuan ngambi utai orang. Kelebih agi aku tu endang dipeda nuan nyata nyengenda nguan bilik sida. Tang ti sema nuan Enda sigi keran, enda sigi kiah amat. Ka ngambi bini aku nya, tua meh betachah sehari tu lagi. Nya baru temu sapa bagi ke menang nya ga ngempu berenggang nya. Pia ko Ranggau udah nya. Ooh bala wai nyadi. Nya iya Ranggau kitai tu udah ka udah ngering diri meh iya dini tudah ka bini iya ka diambi enda pia nya. Kelebih agi iya baru datai dia mega. Amat meh seduai berenggang dara tangkung nyelang tadi. Lalu empai tembu pengawa ka ngerami seduai melah pinang. Tak sigi udah bini iya sigi udah jaku ke. Au ninga orang lelaki ke ngerimbai apai berenggang tadi madah diri empu laki berenggang nya mah ikuh tadi deh. Anak raja bunsu nyumbuh. Amat tak nyida iya. Tak ngila diri iya. Sebelah tengah laman nya dia. Ni bala dulang babi ika digaga ngena tebelian panjai sedepa menya bisi dia. Amat tak ditempalung ke iya bala wai nyadi. Enda temu kini tunga endur terengkah amat tak talang-talang. Udah nya tadi lalu dendit ke iya. Kaki gai tanah tadi amat tenyau berenyang rumah panjai sida dia. Nyadi ko ensera bala wai nyadi menua tauka rumah panjai sida berenggang dara tangkung kenyalang nya dia dikumbai orang Bukit Kitang. Au. Nya meh nya. Ukai nama le nyebut munyi nya tadi. Ti sema kitai ulih ke berati mega au. Kitai ulih meda. Rumah panjai sida nya dia tak kitang-kitang data nya din. Bukit nya tadi nya tang enda terengkah ba tanah. Tak kitang-kitang data remang nya din. Baka nya ko gaya. Chukup nyelai ba iya ensera. Au nama agi deh ko ensera. Laban ke sama enggai alah kelebih agi tudah ranggau empu laban ke iya ke amat ngempu bini lalu terjun gia ngagai tengah laman nya gin. Nyadi bala wai nyadi lebuh tudah ranggau ke terjun ke tengah laman nya dia iya enda sigi bejari puang nadai betangkin ke utai nadai bebinching ke utai. Meda ke bekenya tadi. Amat tak nyau raka-raka tudah ikuh meda ranggau. Iga ga nuan dah unggal. Nganjung paung empa jani. Keni ku nuan ka ngelaban aku tu lagi neh. Tak mungkal nadai utai dibai. Nama dah. Nuan ke datai ke ke tengah laman kitu enda sigi deka nyerahka bini nuan ngagai aku pia ku ikuh. Baka ke ngemeli ke tudah ranggau. Eii anang guai jaku munyi nya deh unggal. Lalu apin nyepi diri empu ga tua. Aram ah ti sema nuan bangat ka ngambi bini aku nya. Aku laban nuan dulu. Ti sema nuan alah lagi. Badu nuan kitu. Pia ko Ranggau udah nya enggai alah jaku da orang empu. Au tenah mukai-mukai peda ne lama udah nya dia da ikuh anak raja nyumbuh tadi lalu bebali nyadi nyumbuh tunggal. Nadai namu mesai nya deh. Meniga kali ranggau pemesai tubuh nya baru sebela enggau iya. Reti enti tadi enti sama bediri tak berimbai-rimbai manah tudah ranggau semina nangka pusat iya mah peninggi. Ulih laban ranggau nya bala wai nyadi. Hii tak antu nya neh. Meda siku nya ke udah bebali entadi dia diranggau pelalu mansang. Mansang dia kenu. Dia dia lalu nguji nangkap kaki ke iba ikuh entadi bunsu nyumbuh deh. Tang banga enda ulih disepi iya sikar bendar ikuh entadi nyeliah diri empu. Au meda udah ranggau tu tadi ke nyau bekenanas mega deka nangkap iya dia di kuah tadi lalu miau ke lengan iya ngagai ranggau tadi nama da ko ensera peda nyau tepelanting tudah ranggau kin jauh jinga nyau meredup terengkah ba Tisi rumah panjai sida mua ari ulu. Ni pun rian de eka bulih sepemerap pemesai. Amat tenyau. Patah kena duju tubuh ranggau. Nya. Udu enda ne pia ti kitai mensia nguan menua baruh hari tu. Udah enda tidup kediri enda tepadah kediri empu. Lalu padam seput kala nya tang ranggau laban ke ukai orang sengapa mega bala wai nyadi au. Semina bedemuh aja meh orang empu. Hah dah. Amat ka munuh aku mah bunsu nyumbuh tu. Lagi sepi pia ko Ranggau udah nya nyunda liat. Angkat baru dia mansang baru tak belanda iya. Nyadi kuah tu tadi bunsu nyumbuh tadi dia meh iya. Udah nganti tudah Ranggau ke belanda ari ulu nyin. Iya mah kira sedepa da agi tubuh seduai deka betemu pangan diri deka belantah. Dia da Ranggau ngasai ke jari kiba iya. Asai ke bisi ngenggam utai. Nya. Malih iya ngagai jari kiba. Nya baru Ranggau tepeda ke nyabur kengkang pinggang iya. Iya ke diberi nya aki begiling da. Laban ko ensera ti sema kitai agi ingat mega meruan nitih ke bejalai ensera kitai tu ke besiri ke betampung tudah ari ensera Ranggau enggau Bunsu Baya mega. Nyabur kengkang pinggang tadi sigi datai sebarang maya enti sema ranggau tu tadi amat amat nguna. Lalu pia mega nyabur kengkang pinggang nemu lenyau mega enti sema ranggau tadi enda nguna. Reti ne tadi enggai lekat ba tubuh enggai ngemba tubuh ranggau ne. Laban chukup berantu tadi nyabur tadi. Ba iya nyamai amat enda pia. Nyadi tudah ikuh bunsu nyumbuh tu tadi enda ngadang dia peda selalu di biau ke ranggau. Peda tak putus kaki muh ari kiba. Nya rauh-rauh tudah ikuh madah diri empu pedis nya udah nya nya ni nya dia tak besai ngapa. Oh. Tulung dah aku tu dunggal pedis amat tu. Badu menuan ngereja aku dah. Alah meh aku. Pia ko ikuh udah nya lalu bebali an tadi lalu serunyut manah nya makin mit semit. Nyentuk ke an tadi bebali baka kitai anak mensia tu meh tubuh tadi. Tang meh. Kaki kiba tadi udah pumpung nya. Din dah betegaring aja. Enda ulih bediri iya. Enda dapat angkat orang menua. Rauh-rauh madah diri pedis. Nya. Mansang tudah ranggau semak agi. Dia da tudah ikuh anak raja nyumbuh tadi lalu bejaku enggau ranggau. Tembu ke nuan sekali maku tu dau enggang ti sema aku tu agi idup. Aku endang segi agi kitu dia maya aku ke dapat udah tu ila. Laban aku segi udah mutus ati deka ngambi berenggang nya ke bini. Kala aku nanya. Pia aku ikuh nya enda jera iya ke bendar iya bala wai nyadi. Ninga ikuh tadi ke madah kediri empu munyi nya, dia da ranggau lalu ngedar ke nyabur kengkang pinggang iya deka mumpung pala ikuh. Tenggau panjung-panjung orang empu munyi ke charik langit empa penginggar panjung tudah ranggau. Iya mah lebuh maya tudah ranggau tu tadi ke deka mumpung pala ikuh anak raja nyumbuh tadi. Dinga da bisi orang manjung datai ari jalai pendai nya din. Ngangau ke nama ranggau. Nyarih amat didinga ne. Tak ulih didinga sekayu rumah panjai sida deh Bukit Kitang dia. Oh wai Ranggau. Anang menua munuh ai nya dah. Ipar aku nya pia ko orang nya. Oh. Malik tudah Ranggau. Peda iya menyadi berdai dara ula mulai. Enggau laki iya mega. Nya. Lama tudah Ranggau enda bemunyi ngenung baka empelekung mabuk ambuh, ngetu baka puyu mabuk keruh. Asai ke enda arap dia. Tenda nyangka sekali-kali mentudah kenu. Meda menyadi enggau ipar iya tadi tak datai ke menua nya. Lama enda bemunyi semina ngemata ke aja dua iku nya ke mansang ke iya. Nyadi tudah iku dia meh iya. Duduk ba tanah nya dia di tengah laman ngenatka kaki kiba iya ke udah pumpung tadi ditetak Ranggau. Iya men menyadi enggau ipan tadi udah tai dia. Nya baru tudah berdai tadi bejaku enggau menyadi Ranggau. Oh daka ah. Nasit maku tu ulih ngenatai kediri gitu. Anang eno munuh iya daka. Ipar aku nya. Menyadi ipar nuan tu. Pia ko berdai udah nya. Mening udah Ranggau ngagai ipar tadi neh. Laki berdai dara ula mulai kitai. Amat nya ika. Anang menua munuh iya tu. Laban iya tadi endang sigi menyadi aku. Lalu pia mega aku meh ngemai iya pulai udah tu ila. Lalu aku mega sigi udah putus jaku ditu dah ika. Udah tu ila menyadi aku tu sigi enda diasuh aku mindah agi. Lama keduai wai berdai tu udah ngiga kini tunga iya. Tak nurun belelang enda bepadah dia ngelama tu. Nya alai nyu apai enggau indai ke di menua nya din irau ke iya. Tu pengawa. Aram ati anang ngemalu diri empu. Iga ke nuan enda berunding panjai kelebih agi diatu ukai orang bukai nya. Bala kitai empu ika aku nya menyadi wai berdai aku ke tuai. Aram mupuk diatu anang ngayan ke mua diri empu ditu agi. Malu dibai nuan pia ko. Laki berdai dara ula mulai udah nya. Lalu nanggung menyadi iya nya. Peda te lalu kebu-kebu naban siku nya nurun jalai pendai nya tadi. Nyadi tudah berdai empai mulai kediri empu. Berandau ngerampas enda lama ga iya. Laban chukup lelengau mega ngagai menyadi Ranggau. Nyadi gaya hari meh nya sigi utai nyuka manggai di puchuk pala nyuka tengah hari mah bala wang nyadi ti baka jam kitai diatu. Kira pukul 11 lebih baka nya mau. Tang ti kelia dini nya misi jam. Tak mata panah nya meh nyadi ke kelai kitai tadi ambi nemu ni maya hari meh nya. Aka enti sema nuan nyu lantang agi ila. Anang enda nuan pulai ke menua kitai. Laban apai enggau indai chukup lelengau ke nuan. Ngambi ke nuan nemu mega ka udah nadai ni. Pia ko berdai udah nya madah ke Ranggau. Au ninga ini Cheling tadi ke udah parai. Nya metudah Ranggau, oh amat nyau teduduk orang empu lalu nyabak dia duduk sikuk-sikuk aum berdai. Sinu ninga leka sebana Ranggau bala wai nyadi. Ukai agi anak malu diri empu orang lelaki nyabak tang ati ko enggau dah laban ati endang chukup sinu sereta chukup lelengau mega ke ini niang Cheling. Kai enda laban iya ke mindah ke ulu kili ngelama tu enda nemu iya berita Nama utai ke nyadi di rumah panjai sida di emperan Kelindang Dedin. Kachi amin nuan ini bangat enda tanti ka aku tu ke pulai. Kasihan nuan enda tepeda ka uchu indu nuan udah tu ila. Ini pia ko Ranggau. Nyabak deh. Ah peda enda lama udah nya dia da berdai. Lalu ngaum iya mega kasih nyau meliar ga mata orang indu tadi. Nyadi tudah berenggang dera tanggung nyelang indai enggau apai mega lalu nurun mega ari rumah panjai nya dedin sama ngaum Ranggau tu tadi. Lebuh maya meda berenggang dera tengku kenyalang dia deh bedai lalu belanda ngagai siku nya lalu merap iya mega. Oh dah adi. Ibun manah ke aka aku tu. Kasih deh iya. Anak enda nemuai seduai ila deh ati lebuh maya utai nya udah lantang. Nemuai deh adi ke menua kami nya ke din. Pia ko berdai udah nya madah ke ipar nya tadi, ipar indu iya. Iya mudah meri jaku selama beserara dia deh berdai lalu berinsu pulai mega nitih ke laki iya. Bala wang nyadi ninggal ke tudah ranggau di menua Bukit Kitang dia menua Bunsu Kenyalang. Lalu semua utai ke nekul mega utai ke udah nyadi nangka nya aja mah bala wang nyadi. Ranggau mujur mah disabung jadi meleki bini enggau berenggang dara tangkup nyelang kitai. Enggau nya mah rami amat sida di menua nya tujuh hari tujuh malam ko ensera. Lalu semua kaban belayan bala sida berenggang enda sigi dikangau ke magang. Tang mah laban sida kena bunsu burung. Nyuka semua pupu burung datai kia. Burung ke nyengala menya bala wai nyadi burung kitai bansa neh. Ukai burung tasik anang salah telah salah runding au baka nya. Bala menaul menya kia bala burung berui menya kia kempa tiang au ruai. Mayuh mega burung ke bukai enda burung kitai bansa. Nyau enda berasai ah. Bulan beganti bulan, taun beganti taun tudah ranggau tu tadi ke udah sebilik enggau bini iya berenggang dara tangkung kenyalang dia da tudah berenggang tadi lalu betubuh bisi deh iya. Nyadi, sekumbang maya tudah berenggang dara tangkung nyalang kitai nya ke betubuh bisi. Mayuh amat utai ke nyadi bala wai nyadi. Eka nekul pendiau pengidup seduai melaki bini. Mayuh amat utai ke pedis datai au. Nya. Nama enda kini utai nya bala wai menyadi. Kati dah. Mujur tau ke enda kini berenggang dara tangkung kenyelang kitai nya ila ngada ke anak iya. Ngambi kitai nemu lemai tu mega aku madah au. Ngelansa meh aku madah. Nyadi anak berenggang eka deka ada ke dunya ila besapit tiga au. Lelaki magang. Lalu sekumbang ke betubuh bisi nya mega dia da tudah berenggang dara tangkuh kenyalang tadi. Enda sigi suah amat iya ngemai laki tadi bejalai. Tak enggai diau di rumah panjai, enggai diau di bilik. Ngiga utai meh nya bala wai nyadi bendar iya. Nya. Nama enda utai ke digiga seduai nya ila. Laban ko berenggang dara tekong nyelang madah ke laki ira enggau. Anang enggai nuan dibai aku deh wai. Laban aku endang sigi enda ngada ke anak nuan. Udah tu ila. Ti sema nuan enggai sebarang ko aku. Pia ku iya. Ooh nyelai amat bala wai nyadi. Udu amat munyi nya. Udah tu ila kitai deka nemu au laban pia mega ensera berenggang dara tanggung nyelang kitai tu kira ke lengka dulu mah baka ke lemai tu. Ku nemu bala kitai nyagi belah la tadi tang anai irau enda lama ningga kita bisi dah aku tauka anak temuai kitai datai merindang kitai tiap lemai udah tu ila. Nadai mindah ke bukai pila lusa anai irau au kasih bala kitai tadi ke lama udah nganti. Manah ensera kitai tu. Laban enti kita berati de berdai dara ora mulai menyadi ranggau ke indu mega deka ngada ke anak besapit mega. Au nah. Besangking tiga buah lempaung ke di sera kia ne pia tiga mega anak nya. Berenggang dara tengkuh nyala mega deka ngada ke anak tigi iku mega besapit. Nama pengawa sida nya petunggal ila. Ila kitai deka nemu lalu empai ambis ga ensera kitai tu au. Belubah ga kitai bala wai nyadi udah siti siti ga dinga kitai. Kati enda pia da, terubah iya apai enggau indai nya Bujang Juak Siat Temaga enggau indai sida tadi ke benama Merai. Udah nya ngena anak lelaki Ranggau, udah nya ngena anak ke indu Berdai. Diatu kitai ngena menantu indu Bujang Juak Siat Temaga. Udah tu ila bala uchu sida kini. Nama pengawa sida nya ila laban tak mayuh sida ke deka ada ke dunya. Sereta sida endang sigi setengah purih bunsu antu tauka jelu lalu setengah mega purih kitai anak mensia. Baka nya mensera ke digaga aku, ditengkebang aku. Iya ke besangkut paut tauka bekaul enggau kitai dulu kelia lebuh maya agi pabu antu pabu petara iya nya. Kelebih agi mega bunsu antu enggau jelu ika kala didinga mega kala ditemu kitai nulung mandung tauka ngachau ngeregau kitai anak mensia ari kelia bala wai nyi tang. Tu semina ensera dikena kitai beperindang aja. Au kur semengat oha au gerai semua bala kitai eka ninga ke ensera ba channel youtube enda temai tu. Nyadi meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga tau share mega link video ensera kita tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala sida tadi sama bala ampit ninga ensera eka bisi dikeluarka aku nengah channel youtube enda temai tu laban mayuh ensera ke udah ulih didinga kitai mega udah tembu ditusi aku. Tak pemilih kita bala wai nyadi. Ensera bisi nya dia, jerita bisi, jerita amat nyadi bisi, cerita antu mega bisi, cerita jenaka Iban mega bisi. Au. Tak pemilih ni ke dikerindu ke ati nya ga dinga nadai mansa ga ku. Asal mah kitai enti meruan ulih beperindang tiap lemai ba channel youtube enda temai au. Nya aja nganti kitai ke betemu baru begulai baru kena ke lemai pekila. Terima kasih. Udah abis dia agi belala amat agi kita enggau ini kita tu ninga. Datai baru ila nya semua rau mesti ke kitai ensera.